Jen mi denove cun la cronico de la trudisodigio en Amsterdamo. Do, kiel vi povas vidi per la video, estas suffice da homoi en la parco, sed ili estas tre diligentai, kai ne amasigas, la reguloi postulas che oni estu nur en paro facte, au duopo, do la gruppoi estu grandai maximume du homoin in tute, crom se estas familioi cun ne plencresculoi, infanoi, adolescantoi, cotopo. Caia, la vetero estas splenda, do mi tre gioies per tio, cai mi baldau practicos mian kunfuon kai poste meditos kun vi recte en la parco, do restu kun mi. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ estas sabato. Kai mi trovigas en parco en Amsterdamo post la praktiko de Kung Fu kai mi decidis mediti kun vi en ĉi tiu bela parto de la urbo rigardu. Ja. Do mi legas Gazet articolon el La Esperantisto 1895, pagio 201. Kiam Zamenhof scribas la sekvon. Multaj amikoj ofte turnas sin al ni, kun la peto sendi al ili en komision pli malpli grandan nombron de ĉiuj verkoj de nia literaturo. Porque ili, havante ciam suffician provision da libroi, povu successe ilin vendadi. Estus certe tre bone, se provviso de niai libroi si introvus ciam en multae locoi. Sed bedaurinde tio ci estas al ni absolute ne ebla. Char, por plenumi la desiron de ciui tiui ci amicoi, ni devus mem havi grandegan nombron da libroi, dum effective ni mem povas disponi ciam nur ie tre granda, malgranda, pardono, malgranda nombro da libroi. Do, tio shainas esti bagatela fero de la pasinta epoco, ciu ne, char ni estas en iaro 1895, sed, vidu, shainas al mi che tio ci problemo estas ciam actuala pri la presado cae vendado de Esperanto libroi ekde la komenco tio ĉiam estis problema afero kaj nuntempe ni havas nian bit teknologion je dispono kiu disponigas al ni ĝuste bit librojn kaj tio certe ŝanĝis la panoramon de libro eldonado tamen post iom da jaroj ekde tiu ci tecnologio igis suffice stabila, shainas al mi che nestis tiu furora explodo da Esperanto libroi. Do mi volas profiti per tio, offertante cun mediton al ni, ciui, ciu ni quelcfoie fidas ie novae technologioi iom tro multe compare cum la effettiva impacto cium nova technologio povas havi sur la Esperanto mondo cae la Esperanto fenomeno generale. Nu, ien cio por hodiau, do dankon pro via atento cae ciel ciam, gis morgau cae antauen, sen fine. Yes.